Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, vam hab ca xav tas peb txhua tus puav leej yuav ntxub txuj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav coj peb mus xauj ib qhov xuv xwm has txug ib tug txiv ntxawm nws mus yuav ib cov tshuaj, muab has lus ua Nyab Laj ntawd tias thuốc dưỡng chảy no na. Ces nws mus has rau Nyab Laj ces tsi paub xyov tias yog nws has tsis meej los sis nws has Nyab Laj noog tsi tsaug ces nws zoo li nws tsi ceev faj hab. Yog li ntawd Nyab Laj tau muab cov thuốc chảy uas yog cov tshuaj tua ntxoj ntawd na, cov thuốc chảy tshuaj tua ntxoj li xws li kws mej pum cov kas fes no na, cov kas fes no. Ces Nyab Laj tau muab cov thuốc chảy kws yog tshuaj tua ntxoj ntawd lug rau tus txiv ntxawm ntawd ces nws coj lug tua nws cov kas fes ces kas fes txog kub nyab tag zoo li no na. Kuv yuav coj peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus mus xauj hab ncig tus txiv ntxawm no daim teb no na. Nws cov kas fes mas kub nyab tag li os. Kuv coj peb ib tsoom phooj ywg mus xauj saib. Nws cov kas fes mas kub nyab tag li no na. Lub sij hawm no yog lub sij hawm 6 xyaa hli, ces kas fes mas hlaav nplooj ntsuab xab mos nyoos, tab sis mas lub sij hawm no tus txiv ntxawm no nws cov kas fes kub nyab tag li no na. Qhov no yog nws mus yuav cov tshuaj kws yog tuav, muab has lus Moob tas, mus yuav cov tshuaj kws tuav cov txwv txhua kuas tsuaj tsuaj los sis tsi txhob zeeg no na, tsi txhob zeeg cov muab has lus Nyab Laj tas thuốc dưỡng chảy no na. Tab sis mus has ces Nyab Laj tsi paub tias nws has tsis meej los sis yog has cas ua ces Nyab Laj muab ib cov thuốc chảy na, cov thuốc chảy uas tshuaj tua ntxoj tshuaj hlawv ntawd lug rau tus txiv ntxawm no ces nws cov tub kuj mus ua teb taag lawm ces tus txiv ntxawm ntawd tsi paub tas xyov nws tsi paub ntawd hab los yog ua caag ces nws coj muab coj lug txuag fa tau ib fij, coj lug txuag ua nws cov kas fes kub nyab tag no na. Lub sij hawm no yog lub sij hawm kws 6 xyaa hli cov kas fes kub nyab tag. Yog tsi li ntawd mas lub sij hawm no yog lub sij hawm kws kas fes nplooj ntsuab xab hlaav mos nyoos. Kuv yuav coj peb mus xauj ncig thoob plawg daim teb no na. Cov kas fes kub nyab tag, kas fes kub nyab tag, nplooj kub nyab tag, zeeg tag, cov txwv los kub nyab tag zoo li no na. Tag nrho daim teb ces zoo li no lawm xwb. Cov kas fes kub nyab tag li na cov no. Ntawm no ces yog ntawm ob peb tsob ntawm no ces yog cov kas fes nws kub nyab luj dlhau lawm. Cov kas fes kub nyab luj dlhau lawm ces puab muab txav pov tseg lawm na cov no na. Cov no twb yog ib cov kas fes kws twb tau noj lawm ob peb xyoos lawm os. Ces kuv yuav coj peb xauj ncig cov kas fes. Cov no yog txuag cov tshuaj tua ntxoj kws yog tshuaj hlawv na cov no na. Has rua peb ib tsoom Moob txhua leej txhua tug has tas, yog tas peb zoo li kws has lus Nyab Laj tsi meej los sis yog peb tsi tau paub, peb cov tsi paub ntawv no ces peb kuas cov tub nyuam kws has lus Nyab Laj meej hab paub ntawv paub xauj cov tshuaj kws yaam tshuaj kws yug yuav ntawd yog yaam twg no ces yug xaav li yuav tau yog yaam kws yug sử dụng na. Cov no yog moog yuav cov tshuaj lug paab txua kuas cov txwv nwg nyob tsuaj rua ntawm tsob ntoo tab sis nwg ho txua moog yuav tau cov tshuaj kws hlawv ntxoj ntawd coj lug hlawv kas fes zoo li nuav taag li lawm na. Cov kas fes ces zoo no taag. Zoo li xws li tej tsob nuav mas nws zoo kawg li, nplooj ntsuab sab txaus nti xwb tab sis muab txuag cov tshuaj hlawv ntxoj ntawd rua tes nplooj zeeg taag, ceg qhuav taag, cov ceg mog nws qhuav taag. Kas fes ces zoo no taag li ntawd. Txua tej haaj no ntag tes zoo no taag li na. Qhuav taag li no na. Cov no yog cov kws txuag tshuaj hlawv na. Vim yog tsi paub peb Moob txuj kev khwv noj khwv haus, vim yog tsi paub hab tes xaav li moog yuav tau ib cov tshuaj yuam kev no lug tua txog cov kas fes lawm. Tej txoj no ces tuag taag zoo li no na. No ces ib dlaim kas fes ces twb txuag tau taag ntau heev li lawm. Vim rua qhov tas peb txuag kas fes ces peb tsi yog txuag cov thoob teg yau yau ntawd xwb. Peb muab fa rua cov thoob fi luj luj ces yog peb txuag taag ib fi ntawd ces nws twb taag kas fes ntau kawg li lawm. Cov no yog txuag tshuaj thuab txaiv, lub sij hawm no nws yog lub sij hawm 6 xyaa hli tsim nyog mas kas fes ntsuab sab mog nyoos yaam cov tim tej, cov sab tim tej ko, tab sis mas cov no yog txuag cov tshuaj hlawv ces kas fes tuag zoo li no taag. Peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tug kws nyob huv lub nplaj teb no peb yog cov neeg txom txom nyem. Peb twb txom nyem kawg lawm los peb tseem mus yuav tau tej tshuaj lug, tshuaj txwv yog yam kws peb xwv yoom ntawd lug tua peb tej kas fes tuag tag li no hab mas peb haj yam txom nyem hab. Cov kas fes no mas nws tsaug tshuaj hlawv ces nws kuj nyab tag li no. Kuv coj peb mus xauj tag nrho thaj kas fes no seb. Cov no puav leej yog tsaug tshuaj hlawv xwb na cov no. Tus txiv ntxawm no nws yog tus kws thaj tsum teb kas fes no na. Hnub no kuv tuaj txug ntawm no ces nws tab tom tuaj txav cov kas fes muab ntuv tej tus pov tseg hab muab nkeb na. Koj yuav tshuaj coj lug tua ntxauj no es yog koj yuav tshuaj zoov txaiv no tab sis koj yuav tau tshuaj tua ntxauj no puas yog? Yuav tshuaj txaiv cuag cov kas fes rau kom cov txiv luj no tab mas nyob no nws tseeb tseem ca yuav tua cov tshuaj hlawv tshuaj tua ntxauj, nyuaj muab xwm cov ntxauj cov muab cuag cov kas fes muab cuag taag txwb thoob. Cuag taag txwb thoob, txwb thoob fi los txwb thoob tes? Txwb thoob tes puas yog? Muab cuag cov kas fes no cuag taag nplooj ntseeg taag, ncaag txiv los ntseeg taag qhuav taag, tseem tab tom tseem coj cov kas fes nkev no, tseem coj cov kas fes nkev no tseem coj tuaj txuas lawm. Thaum koj mus yuav yog koj hais li cas Nyab Laj, Nyab Laj tau muab cov tshuaj hlawv ntawd xwb ko hab? Thaum mus yuav has tas yuav tshuaj txiv txaiv no. Koj mus yuav tshuaj txiv txaiv no puas yog? Puas noog tseeb, puas tas noog cov li kws tas tshuaj txaiv no. Cas li muab tau cov tshuaj hlawv xwb ko lawm? Lauj, cov kua dlub dlub nyeem nyeem a, kua dlub nyeem xwb, muaj ib thaum nyob tim tsev, kua tsis nyuaj xauj zoo li thaum hov, txawm cas muab coj tsuag, tuaj tsuag taag cov no, cov qaab lug, tsuag taag cov qaab lug li lug pum ob tog ntawd nplooj dlub dlub, paub tas ub cov no yog tshuaj hlawv yog tshuaj tua ntxauj lawm, muab tsuag cov kas fes has taag lawm. Tshuav ntxiv zaaj luag, zaaj luag ko, tshuav ntxiv zaaj qaab ko. Tshuav ntxiv cov zaaj qaab no tsis tau tua yom? Zaaj qaab ko ces tua tshuaj tsw lwj. Cov tua tshuaj tsw lwj hais li tsis txaus yom? Tshuav ntxiv zaaj luag ko, cov no ces muab tsuag has taag, cov sab nraag ko no ces tus plig no muab tsuag tau rau saum lub hauv, taag cov no ces nplooj ntseeg taag li hab, tua tshuaj yam tseeb li kws cov nraag ko. Cov ntawd ho kuj nyab taag li yom? Thaum kws koj mus yuav tshuaj ntawd koj cov tub tsis nyob tsev lawm koj txawm mus yuav hab? Tub tsis nyob tsev mas kuv mus yuav kuv twb muaj ib tauv tshuaj hlawv nyob tsev, cov txug seb muaj cov, twb pum muaj cov ntxuaj tua dlej dleej hov ntawm, mas tas cov no tsis yog tshuaj txiv txaiv, cov no tshuaj hlawv xwb, tshuaj ntxauj no. Pum dwb tshuaj txiv txaiv mas. Has kuv cov kas fes no, tsuas taag cov mus has, cov mus has pum dwb, pum dwb ntxiv 30 txheeb cov lug xwb. Thaum kas fes no tas rov qab mus has rau Nyab Laj, Nyab Laj ntxiv tau 30 txheeb cov lug xwb. 30 txheeb no pab ntxiv tau yus cov kas fes li na. Ces ua tsaug na, ua tsaug kws koj pab has peb lu lug. Kwv txuas tso, kwv txuas tso tej zaum tau. Ib yam xws li kws peb twb pum lawm hab peb twb ntsib tus txiv ntxawm ntawd lawm, nws cov kas fes kuj nyab taag li na, ces zaum no nws tab tom coj cov kaug kas fes no tuaj txuas na, cov no nws tab tom nyob ntawm no ntag. Tus no yog tus txiv teb, kuv tuaj ces kuv ntxwb tus txiv teb no nyob ntawm no ces txawm yuav tau cov tshuaj yuam kev lug tua nws cov kas fes ces kub nyab tag li no na. Peb ib tsoom phooj ywg, ncu ntsoov has tas yog peb moog yuav tshuaj yam ntawd no mas peb yuav tshuaj ceev faj tau es txog kuas peb yuav tau cov tshuaj kws peb yuav xwv. Cov no mas nws moog, tus txiv ntxawm no nws moog yuav cov tshuaj zwv txaiv no, zwv txaiv xws li peb ua kas fes no mas lub sij hawm no mas peb moog yuav cov tshuaj kws tuav cov txwv ntawd txog kuas tsuaj es nws tsis txhob zeeg zeeg, tab sis moog has ces Nyab Laj noog tsis tau los sis ua cas ua ces Nyab Laj xav li muab cov tshuaj hlawv uas yog thuab txaiv na, thuab zwv txaiv hab thuab txaiv mas nws yuav los xwb thooj, yog li ntawd ces xa rau nws cov kas fes kub nyab taag li no na. Kub nyab taag ntau kawg, taag nrho cov kas fes no kub taag feem ntau li lawm, tshuav tsawg tsawg lawm xwb. Twb cov tshuaj hlawv ntawd, cov tshuaj hlawv ntawd ces nws hlawv taag ces ib nyuag plag xwb tes yus twb pum cov kas fes dlub los sis nws twb kub nyab lawm. Yog li ntawd ces thaum kws nws tsuag tsuag nws pum cov kas fes kub nyab ntawd li tes nws xaav hlo tas, ua tej zag cov no nws tsis yog cov tshuaj zwv txaiv lawm no ces nws xav li xauj cov ntsoj kws ntub ntub huv tej los ntsoj kub nyab taag hab ces nws xav paub li ntawd ces nws twb tsuag taag lawm txwb thoob, cov txwb thoob no cov npeeg kws yus txwm tom ntxov qaum xwb, ces nws twb tsuag taag txwb thoob ces ntau heev lawm na. Ntau heev cov kub nyab, cov kas fes xaj kub nyab taag li no. Ntawm no yog cov kws tsaug tshuaj hlawv ntau dlua ntais na. Nyob rau ntawm no ces tsob kws, yog cov kws tsaug tshuaj ntau dlua ntais. Ces cov kas fes ces nws tuag yam ceev taag npaum no na, cov yog cov tshuaj hlawv na. Cov ntawm no los kuj tsaug tshuaj ntau kawg nkaus li. Kuv muab ib ntxiv lug rau peb xauj na, cov no. Cov no ces kub nyab taag li no na, cov no ces kub nyab taag li no li na. Ces hnub no kuv tuaj kuaj ib txug ntawm tus txiv ntxawm no daim teb ces nws cov kas fes ces xws li puag ta kuv twb has lawm, nws moog yuav tau cov tshuaj kws yog tshuaj hlawv na, nws tsis yog cov tshuaj tua zwv txaiv ho nws zwv txaiv ho nws yuav tau cov tshuaj hlawv lug tua cov kas fes ces cov kas fes tuag taag li no na. Ces nyob zoo hab ua tsaug rau peb tsoom phooj ywg kws peb tso ntsug xauj hab txhawb nqa kuv tshooj YouTube, yog tas muaj yam twg zoo no los peb ho pab txhawb nqa kuv hab. Thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg kws tau ntsug kuv xauj hab xauj qaab xauj kuv tshooj YouTube tas na.